Lamsogo jotono Swrangchati Kokborok koktwmao. Tini norokni kwthang ang Hiren Debbarma. Tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Corona virus ni bagwi hasteo jorao madhyamik, kuchuk madhyamik amchokmung wngwi manliya. Corona virus ni bagwi hasteo jorao madhyamik, kuchuk madhyamik amchokmungno wngliya. Tabuksak jora twi mwthagwi tonijakha. Bharat hao corona virus ni bagwi joto haste rogono amchokmung to nornani bagwi kok chapkha. Kok tisaro madhyamik, kuchuk madhyamik amchokmungno chongjaya salni bagwi mwthak toninani bagwi sanmungno twi NSUI choba khai tongo. Rwng swrwngnairokni kokno uansugwi hasteni rwng tang bedek amchokmungno nornai de na ulo amchokmung naharnai de abono twi tangsalo secretary habanogo kok lama achuklaikha. Secretary habanogo kok lama achuklaithani manjakha rwng tang bedekni montri Ratan Lal Nath, rwng tang bedekni dagiphang UK Chakma, Tripura Rwngnok Yongni kwcham VC Arunodaya Saha, TBSE board ni kwcham kasku Mihilal Roy no khobwi TBSE board ni adongrok. দিয়ে দেবে, স্কুল ছাত্রদের দেবে, ছাত্র Khumulwng amchaio berai naikha yakchu montri okra Jisnu Debbarma. Bo tini berai naikha Kherengbar sak hapno Pherangchati habanok. Khumulwng amchaio berai naikha yakchu montri okra Jisnu Debbarma. Bo tini berai naikha Kherengbar sak hapno Pherangchati habanok. Berai naimani yagulo koktwma thumnai sakha, corona ni jorao Tiprasa kami amchaini bororokno bahai khe corona virus ni yakni yokrinani, aboni bagwino jotono thansa khe samung ma khlailainai. Lukurokno corona ni yakni yokrinani bagwi haste haphang ADC haphang kwthawino samung khlai tongo. Yakchu montri okra lukurokno kokthumni bisingtwi khe kok kwcharkha jotono corona test khainani bagwi. Phiya kaisa nukjakha tamo haphangni sak ham bedekni adongrok kamio amchairogo corona test khaina thangkha hwnkhe baksa ba corona test khaijago, baksa ba khlaijakya. Haini bagwino kamio tongnai lukurokno kok kwcharkha jotono kiriyawino corona test khaijaknani bagwi. Haste haphang, ADC haphang kwthawino ADC ni hamkrai khlainani bagwi samung khlai tongo. Yakchu montri okra Khumulwng berai, yakchu montri okra Khumulwng Kherengbar sak hamnogo berai naimani yagulo Pherangchati habanogo bo berai naikha. Berai nai sakha, Pherangchati swnamna bagwi central haphangni thani 19.25 crore rang budget rohorjak. O rangrok phaikha hwnkhe Khumulwng Pherangchati habanok rokni gang rok kwtal khai thepajaknai. Tini Khumulwng amchai berai naithani boni logio tongo Tipra Mothani chairman Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma, ADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, EM Komol Kolai Akasong. CEO ছিল, রাজ্য সরকার অনেক পদাধিকারীরা ছিলেন। এই কোভিড অতিমারীকে কিভাবে মোকাবেলা করা যায়, বিশেষ করে জনজাতি এরিয়াতে, ইন্ডিজিনিয়াস পিপল যারা যেখানে থাকে, তিপ্রাসারা যেখানে থাকে, সেখানে কিভাবে সেটাকে মোকাবেলা করা যায়। কারণ আমাদের যা তথ্য যা আছে, মোটামুটি আমরা তথ্য আমি চেয়েছি, দেখা যাচ্ছে যে যেখানে আমাদের তিপ্রাসারা থাকে, সেখানে টেস্ট হচ্ছে না ঠিক মতো, টেস্টের জন্য মানুষ আসছে না। সরকারে টেস্ট করতে গেলেও মানুষ বের হয়ে আসছে না বাড়ির থেকে। আর ভ্যাকসিনেশনও ঠিকমতো করতে চাইছে না মানুষ। সুতরাং এই জন্য রাজ্য সরকার এবং এডিসি মিলে, কারণ এই অতিমারির সময় সব একসঙ্গে মিলে কাজ করতে হয়। মানুষের প্রাণটাই সবথেকে বড় না, সবথেকে বড় জিনিস। রাজনীতি, অর্থনীতি, সব নীতি পরে হবে, আগে মানুষের প্রাণ বাঁচানোর নীতিটা প্রথম করা দরকার। তাই আমরা আজকে রাজ্য সরকার থেকে এসেছি, আমি এসেছি, tribal welfare minister এসেছে, আমরা ভালো আলাপ করেছি কি কি লাগে এডিসিতে। আমরা যথাসম্ভব সাহায্য করার চেষ্টা করব এডিসিকে, বিশেষ করে এই ব্যাপারে, এই যে প্যান্ডেমিক অতিমারিকে কিভাবে মোকাবেলা করা যায় রাজ্য সরকার এবং এডিসি মিলে। কারণ মানুষ তো একই, রাজ্য সরকার আর এডিসির মানুষ কিন্তু একই, এই রাজ্যের মানুষ তো এক না, তিপ্রাসারা তো এক। রাজ্য সরকারের দায়িত্ব আছে, এডিসিরও দায়িত্ব আছে রক্ষা করার জন্য। আমরা সকলে মিলে কিভাবে এই বিপদের সময়টাকে মোকাবেলা করা যায়, কিভাবে ভ্যাকসিনেশন বাড়ানো যায়, কিভাবে অ্যাওয়ারনেস সচেতন করতে পারি আমরা তিপ্রাসাদের, টেস্টিং করে, ভ্যাকসিনেশন যেমন করে। এবং আমি আবেদন রাখছি আপনাদের মাধ্যমে লোকজনকে, সিইএম আছে আমার সঙ্গে, কমল কলই ইএমও আছেন, আমরা সকলেই আবেদন রাখি, টেস্টিং করুন, ভ্যাকসিনেশন নিন, অসুবিধা হলে যোগাযোগ করার নম্বর আমরা দেব, সেখানে যোগাযোগ করুন। আমরা সকলে আপনাদের পাশে আছি, এডিসি হোক, রাজ্য সরকারই হোক, আমরা চাই মানুষ স্বতঃস্ফূর্তভাবে ভ্যাকসিনেশন নেয় এবং টেস্টিং করে। সেই জন্য মিটিংটা হয়েছে, খুব ভালো পরিবেশে মিটিং হয়েছে এবং কিভাবে সমন্বয় গড়ে তুলতে হয় বিভিন্ন বিষয়ে সেটা নিয়ে আলোচনা হয়েছে। আবার আসবো, আবার মিটিং হবে। गवर्नमेंट ने हमें एक कमेटी बनाया है कि हम एटलीस्ट अपने तिपरासा एरियाज में, क्योंकि वहाँ में वैक्सीनेशन का खबर आ रहा है कि वहाँ में वैक्सीनेशन कम हो रहा है। हम कैसे अवेयरनेस ज़्यादा करें कि लोग आकर वैक्सीनेशन लें, इसके लिए हमारी बात, तिपरासा एरियाज में कैसे वैक्सीनेशन का अवेयरनेस प्लान बनाए हैं। आने वाले दिन में आपको इसके बारे में पूरा खबर मिल जाएगा, बताएंगे। Can I sit the other side? ये पहले वो जो, हाँ, तो खेरेंगबार का given to Borok Paramedical Education and Technology. No, this place has been given by the ADC. It's some private institution. No, so we have given it to them for 5,000. So they have subletted to the power department. I have allotment नहीं कर दिया। No, but how can Borok, हाँ। वही है ना? तो ये भाड़ा है क्या? জানতে হবে যে আমরা এই যে পাওয়ার লাইনগুলো অনেক পুরানো হয়ে গেছে, এটার উপরে আমরা কি করছি? সৌভাগ্যও করেছি, আইপিডিএস বলে প্রোগ্রাম আছে, এটাও করেছি আমরা। সুতরাং এই লাইনগুলিকে নতুন করতে হবে। এর জন্য 1925 কোটি টাকা আমি এডিবি থেকে চেয়েছি, ওরা স্যাংশনও করে দিয়েছে। সেটা আসলে নতুন ট্রান্সফরমার বসবে, নতুন এবি কেবল বসবে, তাহলে হুক লাইন লাগানো যায় না, নতুনভাবে আমরা আবার করব। কিন্তু এখনও আমি আমার স্টাফদেরকে বলি, কারেন্ট যেতেই পারে, কারণ বর্ষা আছে, রাবার গাছ আছে ত্রিপুরা রাজ্যে, কিন্তু রিস্টোর যেমন হয়ে যায়, আবার যেমন ঠিক করে দেয় খুব তাড়াতাড়ি, সেটার উপরে যেমন জোর দেয়। আমার যে এমডি আছে, ওকে বলা হয়েছে। এবং এই টাকাটা পেলে আমরা স্যাংশন হয়ে গেলে টাকাটা আসা মাত্র বাকি, আসলে আমরা নতুনভাবে আবার সাজাবো পুরো ডিপার্টমেন্টকে। Thank you. Khorokbrwi Tiprajwkno hopung phan khlai romphreka Rabar burungo o patimungni nukjagwi urumuru sarajak amchai gwnangwino. Khorokbrwi Tiprajwk bwrwirok hopung phan khlaiwi romphrejakha Rabar bulungo. O patimani nukjagwi phaima bai amchai urumuru chalai thangkha. Police chiri naimani yagulo khoroksini Tiprasa siklano romkha tei tini tang salo dorbar nogo horwi rwkha. Khorokbrwi umor sokjakya bwrwirok hamjakmani halok kwrwngwi ringjakma bai Rabar bulungo borokni hamjakma chwla bai malnani thangkha. O khoroksinirokni mung wngkha Monojit Debbarma, umor 19, nok Chompoknagar, Bir Kumar Debbarma, umor 21, nok Bardhaman Thakurpara, Ripon Debbarma, umor 19, nok Bardhaman Thakurpara, Bimol Debbarma, umor 20, nok Belpara, Sojol Debbarma, umor 20, nok Bardhaman Thakurpara, Chankai Debbarma, umor 19, nok Chompoknagar, tei Bishal Debbarma, umor 20. Koktwi sal horono romkha Srinagar thana police o khoroksini siklarokno. Sawi mankha, Tulaiyabon amchaini khoroktham umor sokjakya bwrwino Ripon, Bimol tei Sojol bai hamjakmungni halok kwrwngjak. Borok bai ringjagwino borokni tei khoroksa bayapjwkno logi twlangwi malna thangkha. Aro khorok bwrwi hamjakma chwlarokni logi tei khoroktham chwlarokbo tongo. Hor kuthuk thai borok aswk thang laisu kwrwi. Aro khoroksini chwlarok o khorok bwrwi bwrwino hopung phan khlaiwi romphre laikha. Khorok bwrwi bwrwirok romphrejagwi paiwi horono yogwi nogo kiphil thanglaikha. Horono romphrejaknai umor sokjakya bwrwirok Srinagar thanao thangwi sogwikha buma buphasongno twiwi. Police horono khoroksinirokni mungwi mamla nakha tei mamla nawi rutokna chengkha. Mamla number 19/21, Badhani kerong raida rwgwi 376/120 dhara tei POCSO kerong bai mamla najakha. আমাদের মেয়ের সাথে খুব অনেক খারাপ কাজ হয়েছে। প্রথমে আমি বলবো, শুরু থেকে তারা মানে ফোনে যোগাযোগ ছিল। যোগাযোগের মধ্যে তারা বেড়াইতে কয়া তারারে নিছে, নিয়ে সেরা, নিয়ে সেরা তারা বাইকের তেল শেষ, এই সেই কয়া তারা এখানে জঙ্গলে আটকেছে। এরপরে তারা কি করছে, ধর্ষণ করছে, জোর জবরদস্ত করে। কেউ হাত ধরছে, কেউ পাও ধইরা, একজন ধর্ষণ করছে। এভাবে একজনকে তিন চারবার করে তারা ধর্ষণ করছে। কতজন আসলো তারা? তারা সাতজন, সাতজন আসলো। সাতজনের মধ্যে ওই চারজনকেই দুই তিনবার করে তারা ধর্ষণ করছে। এটাই আমি চাই এখন, আমাদের মেয়ের উপর যে ধর্ষণ হয়েছে, যারা করছে তারাকে উপযুক্ত শাস্তি, আপনার যাবজ্জীবন জেল, না হলে ফাঁসি, তাদেরকে যেন সরকার দেয়। তো আপনার মেয়েরা যে কখন বাড়ি থেকে তারা ফোন করে নিয়েছে বা কবে নাগাদ, কিভাবে আপনারা জানছেন আপনার মেয়েরা বাড়ি করে জানাইছে? হ্যাঁ, বুঝলি। মেয়েরা 4:45টার দিকে, মানে, ডেইলি তারা বিকাল দিকে কিছু হাঁটাহাঁটি করতো। তখন নিয়ে গেছে ওরা। তো বাড়িতে আর ফিরেনি। সন্ধ্যা 7টা, 8টা বাজে, তখন আমরা খোঁজাখুঁজি করছি। মেয়েগুলি এখনো, রাত হয়ে গেছে, সন্ধ্যা হয়ে গেছে, এখনো আসেনি কেন? তো একজন একজন বাড়ি গিয়ে আমরা জিজ্ঞেস করছি, তো কারো বাড়ি পাই না আমরা। তখনই আমরা মনে একটু সন্দেহ করছে, সন্দেহ করে খোঁজাখুঁজি করলাম, বান্ধবীদের বাড়িতে জিজ্ঞেস করলাম, বান্ধবীর বাড়িও ছিল না। বা যতজন এই খারাপ কাজটি করছে, তার সবারই কি পুলিশ ধরতে পারছে? এখন পর্যন্ত আমি বলতে পারবো না। পুলিশরাই বলবো, এটা সম্বন্ধে আমি জানি না। আটজন না কয়জন আছে, এটার মধ্যে সাতজন ধরা পড়ে। GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansulai tongo. Borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kokbiti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Bahai thangwi tongya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omo ma nai chini timing, interview timing. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai manna twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep to mannai. Good afternoon, sir. ये है आपका juice. Haini bai hasteni je sikla siklirok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelton Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelton Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Yes, sir. Juice का आनंद लीजिए, sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni 3 salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Tabuk corona virus ni jorao hasteni lukurokni simi chengwi sak ham nok rogo sak naijagwi tongnairokbo tong kesepni bisingtwi phano jwngjal kwlaima tonglaibaio. Tabuk corona virus ni jorao hasteni lukurokni simi chengwi sak ham nok rogo sak naijagwi tongnai tong kesepni bisingtwi phano jwngjal kwlaima tonglaio. Hasteni bororok birmano nangwi tongmani jorao hodani samung tangnai bwskango phaimani bagwi lukurokni simi chengwi sak hamyarok belai kheno chubachu mankha. Tangsalo Agartala Atal Bihari Regional Cancer sak ham nogo samajik songstha mothani luajimung bai sak hamyarokno mask no khobwi chamung nwngmung chubachu khlaijakha. Tini no o samung bwtango manjakha cancer sak ham nokni chairman MLA Ratan Chakraborty, Press Club ni tangphang Pranab Sarkar, sak ham nokni super Gautam Majumdar, samajik songstha mothani super no khobwi kubunrok. Hasteo corona ni jorao lukurokni samo bachai tongo hodani samung tangnairok. Corona virus ni jorao hodani samung tangnairok jetwi khe bwskango phaikha, abo bai borokno hambai yapharkha Cancer Naikolphang Samiti ni chairman MLA Ratan Chakraborty. Tini ni samung bwtangno twi MLA Ratan Chakraborty koktwma thumnani sakha. সংস্থার পক্ষ থেকে আমাদের ক্যান্সার হসপিটালের রুগীদের মধ্যে খাদ্য সামগ্রী এবং মাস্ক বিতরণ করা হয়েছে। আমি হাসপাতালের রুগী কল্যাণ সমিতির চেয়ারম্যান হিসেবে আমি তাদেরকে আন্তরিক শুভেচ্ছা এবং অভিনন্দন জানাই। আজকে একটা বিপন্ন সময়ের মধ্য দিয়ে আমরা চলছি। এই অজানা শত্রুর বিরুদ্ধে লড়াইয়ে যারা এগিয়ে এসেছেন, তাদেরকে অসংখ্য অসংখ্য ধন্যবাদ। বিশেষ করে আমাদের সাংবাদিক বন্ধুরা এবং আমার সঙ্গে আমার অনুজ প্রতিম, আগরতলা প্রেস ক্লাবের সাধারণ সম্পাদক শ্রী প্রণব সরকার সহ আমার সমস্ত যারা সাংবাদিক ভাইয়ের বন্ধুরা আছেন, অনেকে এই এনজিওর সাথে জড়িত আছেন। এই যে আমরা সবাই মিলে আজ আজকে এই শত্রুর মোকাবেলায় নেমেছি এবং এই আর্ত মানুষের পাশে, রোগাক্রান্ত মানুষের পাশে দাঁড়াচ্ছি, এটা দেশকে শক্তিশালী করছে এবং রোগীদের এবং তার পরিজনদের মানসিকভাবে অনেক বেশি শক্তিশালী এবং ভরসার স্থল হিসেবে দেখছেন ওরা। আমাদের এই হসপিটালের সুপার মহোদয় আছেন, এখানকার স্বাস্থ্যকর্মীরা, আমরা এখানে সবাই মিলে একটা পরিবেশ তৈরি করেছি। আশা রাখি এখানে একটা কোভিড হসপিটালও হচ্ছে, তো এর প্রায় সম্পূর্ণ, এক সপ্তাহের মধ্যে এটা সম্পূর্ণ কাজ শেষ হয়ে যাবে। তো সেই সমস্ত কাজেও আগামী দিন যাতে আপনাদের সম্পূর্ণ সহযোগিতা পাই, এই আশা বিশ্বাস রেখে এবং এই সংস্থাকে আবারও আমার আন্তরিক প্রীতি ও শুভেচ্ছা জানিয়ে তাদের আগামী দিনের সহায়তা কামনা করে আমার কথা বলা শেষ করছি। সবাই ভালো থাকবেন, সুস্থ থাকবেন। কোভিডের বিরুদ্ধে লড়াইয়ে সবাই সতর্ক থাকবেন, নিয়মবিধি মেনে চলবেন। ধন্যবাদ। সংস্থার যারা আছেন, ওনারা বিভিন্ন সময় ওনাদের খাওয়া থেকে শুরু করে ফুটপাতবাসীদের খাওয়া, বিভিন্ন কাজকর্ম করছেন। কোভিড ওয়ানও করেছেন, কোভিড টুতে করেছেন। এবার যখন ওনারা বললেন এখানে দেবেন, তখন সাথে সাথে আমি সুপার মহোদয়কে ফোন করি, রোগী কল্যাণ সমিতির চেয়ারম্যান, মাননীয় বিধায়ক, দীর্ঘদিনের এ রাজ্যের নেতা রতন চক্রবর্তী মহোদয়কে ফোন করি। ওনারা সাথে সাথে বলছেন, "হ্যাঁ, অবশ্যই ভালো কাজ আপনারা করছেন।" তো আজকে ওনারা এসছেন, আমরা সবাইকে আমরা দিয়েছি। এটা কিছুই না, এটা কিছুই না, শুধু আমরা যে ওনাদের পাশে আছি, এই যা সদিচ্ছাটাকে আমরা ওনাদের মেসেজটা দেওয়া। কারণ ওনারার আজকে যে অবস্থা, এটা দিয়ে কিছুই হবে না এবং কিছুই ওনাদেরও কিছু হবে না এটা দিয়ে, আমরা জানি, এবং এটা দিয়ে ওনাদের কিচ্ছু করারও থাকবে না। কিন্তু আমরা যে ওনাদের পাশে আছি, এই রাজ্যের মানুষ ওনাদের পাশে আছেন এবং সুপার মহোদয় আজকে হাসপাতালটাকে যে সুন্দরভাবে পরিচালনা করছেন, ওনাদের পাশে রাজ্যের সাংবাদিকরা আছেন, আমরা আছি, সেই বার্তা দেওয়ার জন্যই আজকে আমরা এখানে এসেছি। এবং আমি ধন্যবাদ জানাই এই ক্যান্সার হসপিটালের রোগী কল্যাণ সমিতির মাননীয় চেয়ারম্যান রতন চক্রবর্তী মহোদয়, সুপার সাহেব মহোদয়কে। ওনারা এই সহযোগিতাটুকু আমাদের করেছেন আমাদের সাথে সাথে, এবং চেয়ারম্যান সকালবেলা আমি ফোন করার সাথে সাথে উনি 5 মিনিটে রেডি হয়ে চলে এসেছেন। এরকম পাওয়া যায় না। আমি আবারও ওনার কাছে অনেক কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন করছি, সুপার মহোদয়কে অনেক ধন্যবাদ জানাচ্ছি এই সংস্থার পক্ষ থেকে, এবং এই সংস্থাকে বলবো আপনারা আপনাদের কাজ চালিয়ে যান, আমরা আপনাদের পাশে আছি। Tini June talni 14 salmario khoroksa Tiprasani mang kwthwi khachijak manmano twi belaino urpatilaijak Bisramganj amchaio. Tini June talni 14 salmari tang salo khoroksa Tiprasani mang kwthwi khachijak malaimano twi belaino urpatilaikha Bisramganj amchaio. Tongphlailaikha amchaini lukurok thaisano kok bwtharjakmani se sak sak kotor sori thwimani ya. Patimani thaio thangwi soikha police. Thwinaini mung Gandhi Rai Debbarma, nok Ujan Pathalia, Nidan Para, Bisramganjo. Patimani rwksawi bini khuktwi sawi mankha, bwsa sak hamya wnglaiwi Bisramganj hospital ni GB saknai nogo twlangmani. Hor wngmani bai phung dam 14o auto kawi nogo thangkha, phiya swrapsani ulono phone switch off wngwi thangkha, phone khaibo phone habliya. Wanajagwi nogo kiphilwi phaikha bihik, aphurubo bwsai nogo sokpailiya. Ulo swrapsani ulono phone phaikha, tei sajakha, "Ang tabuk Koilamura amchaio, ang no tai ta asa sidi." O phai sajakma ulukno nairwtwna chenglaikha. Yagulo Koilamura rubber bulungo mang kwthwi khachijak manikha nukhung tei amchaini bororok. Nukhungo walai sulai kwrwi bwsa khoroknwi tei suk twi nukhung kaham tongmani hwnwi sakha bihik. Tamo wngwi le mo hai wngkha ba? Chwng bwsa hamyani GB twlang laimani. Oro Bisramganjo phaimani narwk mali hwnwi ayang thwi kwrwi hwnwi rohorjak GB o. Hwnkhe hor sa wngkha, ai horni phataro hwnkhe no bo ai hwno nogo thangrana. Norok bo tong di, rang puisa ni bepar ba, horo bo thuliya. Haikhe nai phaikha ta, khe phung laikha hwnkhe no 4ta o bo bachakha hwnkhe, "Phadi lama de," hinwi hwno. Do hakhe ba thana khe ba ang narwk rok ta hinwi, a phat gate o, yang kasama phat gate o bachai rok ta. Hwnkhe swrapsa tongwi, swrapsa tongwi phone khlaimale ang tamo bo Udaipur lai dai. Bo Agartala lai drop kha. Sao. Nwng bai kok sao sama kha? Ang bai sao. Hwnkhe do thang sidi hwnkhe thangwi nai obora am sahodi sokya hwnkhe sahodi hin ta. Hwnkhe no ar pore ang bwkha tong thangwi nai phone khlai phikha. Soto sokya hinwi phone khlai mani switch off. Tei phone maliya. O je nwng je borokno call khaio bini o thwinani mobile switch off. Tei maliya tangkhe ano ang toto ang khe tamo aphuru switch off man jora hwnkhe yang bisal jora tei. Bo emni ongkhormani koita dike ongkhor aro? 4ta o. Saringni da phungni? Phungni 4ta. Phungni 4ta o ongkhormani. Oh, hwnkhe yang nogo, nok rogo call khaina mani bo sok paiya hinwi. Hwnkhe no phone off wngkha khe ba, nogo phone khaikha tani babu phaikha hinwi hamjwk phone songkha ta. Khe babu sok paiya ko, hwnkhe kaisa to time tongmani nogo songya ni Agartala phone ba hamya khe bohrok wngkha. Hwnkhe ani bwsano hwnkha ta hamya bono. Ba do, ni babu se sogwi ko hwnkhe, tho chwng suti maya phano thanglai sinai hinwi ang hwnkha ta. Hwnkhe ang doctor no phainai suti nakha, sir ang tei waisa phaikha hwnkhe, haphang phaiphuru hamya phano ang oisingwi tongkha kisa thang phaikha nogo hinwi borok log logi suti rikha. Hwnkhe phaikha, phaimani hai ang Bisramganj nogo phone khlaimani sogwi ko hinwi hino. Hwnkhe no olo bwtam hwnkha, bono atomsa phone khulugwi rwo, ang gari hamna nai tongmo jora o, nogo thangnai phuru. Ko ang Koirimura bolongo se hinwi harungo da hwnkha mora da hinwi saka, ang ta sasidi tai hairok hinwi sao hwnkhe tai tamjani saikha busi busi liya. Khe tharmai hwnkhe tophano ang bwkha tongthokya yang motwi khe ko auto tubui guri thangkha yang rogo da dolok tongma ba yang bokna phima ba. Yang rogo da habuchuk nungwi da bachai maya rok tongkha. Hinwi ang motwi guri thangkha ta hwnkhe nogo sogwiya, nogo thangwi phone khlaikha, bwsarok naituk di hokba. Borok bo nuklaiya hinwi thango, hwnkhe tini hai naituk maya hinwi chwng thana phano jano hinwi phaimani, bono lama o bui sa hokha ta. Bo hai ma kaisa tongo, abo jang khna phidi, hwnkhe phaikha, bo jang gotona kha ta. O jaga o kamini mung khe tamba? Koirimura. Koirimura hwnjago. Hwnkhe je thwinai nini sai asol? Mane nini sai no? Ani sai no. Hwnkhe nini saini mung khe tamo? Gandhirai. Gandhirai Debbarma. Kami hwnkhe? Ujan Pathalia. Ujan Pathalia. Oh. Emne nok rogo kunu walai suklai kwrwi nala? Chwng walaiya, chwng somon khe thanglai jibi rogo. Tino thango kunu kok bangnai kwrwi. Chwng kunu thang kok bangya. Hwnkhe nini mung khe tamo wngkha? Rupasari. Bwsa bwtwi khe koijon aro wngkha? Mangnwi chwla, sukma thang kha ta. Tabuk police rokni thani nai FIR rok khe khlai laikha? Abo khata khlai bwsar bo saiman thina khe. Police rokni thani, tabuk police rok phai sok paijak da nong oro? Phaile phaijak no. Phaijak no na? Tamo khlai tong si do abo se. Mang khachijak nugwi kotor sorojak hai nuk phano amchai tei nukhungni borok kotok soroi thwio hwnwi gosinai manlaliya. Tamni hwnba nukhungo eba amchaio mungsa kese kereng mungsa jwngjal kwrwi haini bai bwtharwi pai khachiwi rwjakha hwnwi salaikha nukhung tei amchaini lukurok. Yagulo dog squad twilaiwi police kwthwi mang thaio chirwi naikha, waithamni jaga waibrwi naikha, haiphano mungsa bwtharjakmani mari manliya. Phiya mang kwthwi tikhlaiwi nukha Gandhirai Debbarmani yakung ha nangjak, saklom kuphurjak, thwi yorjak, sago watwi simani mungsa mari kwrwi. Nugwi lukurok teibo poito chai manlaliya, haini bai bwtharwino khachi rwjakha hwnwi ur patailaikha amchaio. মানে আমরা তো ইনকোয়ারি করতেছি না, আমরা তো ইনকোয়ারি করতেছি। তো পুলিশ প্রোটেকশন মানে অলরেডি থাকার দরকার, রাস্তাতেও পুলিশ থাকার দরকার, থাকার দরকার না? তো তাহলে এই অবস্থা কেন আজকে? ইয়ানে কি পুলিশ আইব নি? Na, na, khwna bo chup tong hwnkhe kebo phano basiglak Tripura rajyo o nukha bohut 2014 ni simi thwimani nukha Tiprasa rok rape khlaijago, butharjago. Nwng nukya, norok nukbaina bwle na? Ha? Hwnkhe mo hai khe jodi chwng yakarwi rwkha hwnkhe, omo hai khe wngglak, chwng mo protect khaina nangnai kaham khe, buji khe da? Aboni bagwi no kaham khe norok bo naidi, buji khe da? Joto prosason rok bo naina nango chwngno. Abono ang jotono koina muchungo Tiprasa rok haino norok mogwi ta tongbaidi, buji khe da? Keboni sutro kwrwi bwle na? Na chwng Bangali bai sutro da tong? Kwrwi bwle na? Bangali rok bai chwng sutro da tong? Kwrwi. Hwnkhe chwng tangwi chwng tini Tripura rajyo tangwi chwng tini kirina nang? Tangwi chwng tini lama rogo phainani khe kirina nang? Agartala ni simi chwng oro chwng khlai maya abo? Tamo kok abo? Bono o jaga no tonwi nai bo miyan simi kwma khangkha oro bono tonwi nai bo bwthak borok bwthai nai aro jaga khaisi rikha. Bwtharnai rok hwnkhe mane tabuk tamoni sanai, nini babu kwma mani ekdom koidin wngkha emni? Bo kwma mani khe miya sarikni, miya phungni dakong, miya koita, 13 tarikni, 13 tarikni aisichiri phaimani bo. O jaga bo? O jaga mane nogo phaimani. Nogo phaimani. GB ni phaimani, nogo kiphilya ta bo, matri jeb khai phaimani, tarpore tamo khe abo chwng seri mai sai ma sulu. Emni tamo wngwi le mo to tamo rok uansugwi tong norok? Chwng uansukmani khe bo murder uansuk hai se. Murder na? Chwng tabuk nangmani khe chwng tabuk bongno dog squad nango hai ta. O jaga chwng phai nuk phaikha, o jaga belai khe jaga munjak hai khe ba maswndwi rok hai khe ba je pesra buphang phangsa tongmani. O jaga belai kheno ekdom kaham, maswndwi rok hai khe ba hoijak nukha, o jaga tamo khaka norok tongmani? Ang khaka mani hwnkhe mo hai o jaga no bono butharkha borok. O jaga butharwi nai aro khaisi rikha hai khe? Aro khaisi rikha. Acha, ba acha. Aro khaisi pheno mane oro tonkha bono, ba aro butharwi rikha hai je khlai rikha. Thwinai hwnkhe nini tamo kwlai? Thwinai khe ani babu ta. Nini babu na? Bishramganj thana OC saka forensic team tei dog squad bai waitham waibrwi cherwi naikha mungsa maliya, haino bai unnatural death hwnwi kaisa case nakha tei postmortem ni bagwi hospital o horjakha. Postmortem ni ulo doctor ni report phaimani ulo se sawi mansinai thwimani da eba butharjakmani, obo haino saka police. আজকে সকালের দিকে আমাদের এখানে একটা ওই গান্ধীরাই দেববর্মা করে একজন লোক রাবার বাগানের ভেতরে এরকম ঝুলন্ত অবস্থায় রয়েছে, এরকম করে আমাদের কাছে একটা ইনফরমেশন আইছে। ইনফরমেশন মূলে আমরা স্পটে আইছি, স্পটে আইছি, আইয়া সেটা দেখছি। তারপরে এটার ব্যাপারে আমরা ফরেন্সিক টিম আনছি, ফরেন্সিক টিম তারা ইন্সপেকশন করছে, ডগ স্কোয়াড আনা হয়েছে, dog squad inspection করছে। তারপরে এটার ব্যাপারে আমাদের একটা specific unnatural death case একটা নেওয়া হয়েছে। তারপরে এটার উপরে আমরা পোস্টমর্টমের জন্য পাঠাইছি, পোস্টমর্টমের রিপোর্টে দেখা যাক কি আসে আর কি। যে ডগ টিম আইছে, কিছু পাইছে নি? কিছু পাওয়া ডগ টিম, তাদের এলাকার মানুষের বক্তব্য হইছে যে ডগ টিম আনতে হইব, তো অ্যাকর্ডিংলি ওনার যে পকেটের ভেতরে যে মাস্কটা ছিল, ওনার মাস্কের থেকে স্মেল নেওয়া, সেটা ট্র্যাক করা হয়েছে। মানে পুরো বাড়ির আশেপাশে এতটুকু আর কি। তাহলে কিটা অ্যাকশন নিব এখন? তা আপাত দৃষ্টিতে তো আমরা এখন একটা হ্যাঙ্গিংয়ের মতোই দেখছি, কিন্তু এটার ফাইনাল ওপিনিয়ন দেওয়ার জন্য তো ডাক্তার ছাড়া আর কেউ দিতে পারবে না। তো ওখানে যে হ্যাঙ্গিং দেখছে, এটা কি হিমসেলফ না এটা মার্ডার কেস না কিটা? এটা ডাক্তারের ওপিনিয়নের সাপেক্ষে, এটা ডাক্তার ওপিনিয়ন ছাড়া তো আমরা করতে পারি না। তোমার সাইডে এটা মানে থানায় আমাদের পুলিশের যা যা তদন্তের ক্ষেত্রে এরকম ধরনের কেসে যা যা করার, আমরা তার সেই স্টেপগুলি নিয়েছি। এটা কি থানা স্যার? বিশ্রামগঞ্জ পুলিশ। এটার জায়গার কি নাম? এটা করিমুরা। করিমুরা না? Nok nukhungo mungsa walai suklai kwrwi, achomsa haikhe thwinabo, kotor soi thwinabo kok kwrwi. Nukhung tei amchaini borokni sumung kaisano, yakle biyang thangkha, yakni phun biyang thangkha. Aborok bebakno mang kwthwini logi kwrwi. Kwthwi manma gana gini jaga munjak, kaduljak. Abo hai nugwi dog squad waitham waibrwi naikha, phiya mungsa maliya butharjakmani mari, phiya sumung achaijak, puitu belaijak. Nukhung tei amchaini lukurokni khugo bwkhao abo thwimani ya butharjakmani se. Phiya postmortem ni yagulo, report ni yagulo sawi manai kubui tamo. Kokti salo SFI ni haste tangphang Sandip Pandey ni nogo horo thangwi choprophaikha BJP ni samung sitra tangnairok. Kokti salo SFI haste tangphang Sandip Pandey ni nogo chopropkha BJP ni samung sitra tangnairok. Police borokni mungwi tabuk phano majra nana bagwi yapri seya. Police rok borokni wngwi samung khlai tongo, aboni bagwi tangsaro police rokno khadumung phunugwi police sodor habanogo khadumung phunukha DYFI, TYFI. Khadumung phunukmano twi DYFI haste tangphang Noboron Deb sakha, hasteni kami amchaini simi chwngwi aguli amchai rogo tongnai choyawi BJP ni samung sitra tangnai rokbo chopropjakmani thakya. Phiya police khoroksa samung sitra tangnaino phano romwi manyakho. Police rok khoroksa borokno phano romnani yapri sayani bagwino samung sitra tangnairok akorwi tongbaikha. Phiya abo bai achuk tongrok yaksi bodolni rwng swrwngnai motha choba khlaina tongnai nangkhai lamao ongkhornai. Omo hai khe choprop phano kiriwano hwnwi ta uansukdi hwnwi borokno rakdama khlaikha. Tei sanmung tisakha dakti daktino police samung sitra tangnairokno kerong raida twi romnani bagwi. Tomung romya hwnkhe teibo choba kotoro thangnai hwn sakha. Tinini khadumungni samung bwtango manjakha yaksi bodolni rwng swrwngnai motharok. Borok tini khorang tisakha hasteo kerongni raida kwrwikha hwnwi. তো পুলিশের ন্যূনতম ভূমিকা থাকলে পরে তো সমাজবিরোধীরা এইরকম ভাবে সন্ত্রাসটা করতে পারতো না। এটা স্পষ্ট গোটা রাজ্যে। এবং মানুষ তো এখন পুলিশের কাছে আসে না। আক্রমণ হওয়ার পর মানুষ পুলিশের কাছে যাচ্ছেন না, কারণ মানুষ মনে করেন এই আক্রমণকারীদের বিরুদ্ধে পুলিশ ন্যূনতম কোনো ব্যবস্থা গ্রহণ করতে পারবেন না। এটা পরিষ্কার হয়েছে গোটা রাজ্যে। আপনি দেখুন, প্রতিদিন যা ঘটনা হচ্ছে, মানুষ এখন পুলিশের কাছে যাচ্ছেন না। মানুষের যে ভরসা, বিশ্বাস, আস্থা এতদিন ছিল, এটা সম্পূর্ণভাবে উঠে গেছে। মানুষ এখন পুলিশের দ্বারস্থ হচ্ছেন না। সমাজদ্রোহীরা তো পুলিশকে মারছেন, সমাজদ্রোহীরাও পুলিশকে মারছেন, পুলিশ ব্যবস্থা নিতে পারছেন? বেলোনিয়াতে একজন সাব ইন্সপেক্টর, তিনজন টিএসআর বেলোনিয়ার মণ্ডল নেতার বাড়িতে আক্রান্ত হয়েছেন, পুলিশ কি ব্যবস্থা নিয়েছেন? কলমচূড়া থানার সেকেন্ড অফিসার, তাকে নেশার গাড়ি পিষে মেরেছেন, পুলিশ কি ব্যবস্থা নিতে পেরেছেন? একটা না। আমরা দেখেছি আমাদের পূর্ব থানা, পশ্চিম থানার সামনে দাঁড়িয়ে কিভাবে পুলিশের সামনে হাতে হাতে থাপ্পড় দিয়ে পুলিশকে ধমকে গেছে কিছুদিন আগে বিজেপির দুর্বৃত্তরা। পুলিশ কি ব্যবস্থা নিয়েছেন? পুলিশ তাদের বিরুদ্ধে ব্যবস্থা নেবেন না। পুলিশ ঠিক করেছেন, তার জন্য সমাজদ্রোহীরা মাথা চাড়া দিয়ে উঠেছেন। আর এই কথাটা পুলিশের হেডকোয়ার্টারের সামনে দাঁড়িয়ে আমরা বলে দিচ্ছি। আমরা জানি, আমরা যারা এখানে এসছি, এই ভিডিও দেখার পর পুলিশের নিষ্ক্রিয়তায় তাদের বাড়িতে আবার গুন্ডারা যাবে, এবং সে তখনও পুলিশ নিষ্ক্রিয় থাকবে, এটা জানি আর জেনেই আমরা বলছি আক্রমণ হবে, আক্রমণ বাড়বে, রাস্তায় থাকবো। ওই তাদের আক্রমণে বামপন্থীরা শেষ হবে না, আরও বাড়বে। আমরা বাড়ছি, আমরা বাড়বো। সন্ত্রাস শেষ কথা বলে না, বলে জনগণ। আর জনগণকে, আমরা মানুষকে একসঙ্গে নিয়েই এই সন্ত্রাসের বিরুদ্ধে আরও ব্যাপক আন্দোলন গোটা রাজ্যে তৈরি করব। Tangsalo Agartala IGM sakham nogo sakham tei nukhung hamkrai bedekni luajwng bai June talni 14 salmario hayungni thwi rimung sal palaimano tei kaisa thwi rimung sikatai songchajakha. Tangsalo Agartala IGM sakham nogo sakham tei nukhung hamkrai bedekni luajwng bai June talni 14 salmario hayungni thwi rimung sal palaimano tei kaisa thwi rimung sikatai songchajakha. Thwi rimung sikatai pandao songchajakha IGM sakham nogo. Oro manjakha hangkor sakham bedekni adong. Bo tini sakha, thwi rimung sikatai khaimani naharmung wngkha corona virus ni jorao thwi biya ta nangthung, aboni phaising naisigwino kaisa doro riwi thwi rimung sikatai panda songchajakha. Hayungni thwi rimung sikatai palaimani salo jotono koimung narwkha hangkor sakham bedekni adong. Bwskangni salobo omohai khe samung bwtang narwgwi tongnai hwn sakha. Tini jotoi khorok sara borok thwi rimungo bwskango agoi phaimani nukjakha. আপনারা যেভাবে জানেন যে আজকে world blood donors day। এবারে থিমটা যেটা, সেটা হলো Give blood and keep the world beating। এটা মূলত শুরু হয়েছিল 2005-এ WHO এবং রেড ক্রসের সহযোগিতায়, এবং এই দিনটিকে 24 জুন দিনটিকে উৎসর্গ করা হয়েছে world blood donors day হিসাবে। এই দিনটিতে দুটি মেসেজ, একটা হলো মানুষের মধ্যে অ্যাওয়ারনেস করা, আরেকটা হলো যারা নাকি রক্তদান করছে ওদেরকে এই দিনটিতে একটু ধন্যবাদ জানানো, এইসব। তো আজকের দিনে আমরা এখানে যেটা আয়োজন করেছি টিসেক্স এবং district health welfare society, আমরা উভয় মিলেই এই প্রোগ্রামটা এখানে করেছি। এখানে মোটামুটি 100 জনের উপরে ডোনাররা আছে এখানে। আর ম্যাক্সিমাম যারা এখানে ডোনার, ওরা স্বাস্থ্যকর্মীরাই। তো আমি ওদেরকে আপনাদের মাধ্যমে ধন্যবাদ জানাতে চাই যে এই কঠিন পরিস্থিতিতে ওরা রেগুলার নিত্য কাজ করছে কোভিড নিয়ে, তারপরে ওরা এগিয়ে এসছেন রক্ত দেওয়ার জন্য। তো স্বেচ্ছায় যে রক্তদান, আমি ওদেরকে সত্যি আমি মন থেকে একদম আমি ধন্যবাদ জানাই। স্যার, আপনার নাম? আমি ডক্টর দেবাশিস দাস, Chief Medical Officer, West Tripura. GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogo tongtwi twino eba jephuru swrapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, PIN 799001, Kokduk number 8575103002 oblique 8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikuma o kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo. Borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha. Tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tongwi ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai manna twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhaktwi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. We have a juice. Haini bai hasteni je sikla sikli rok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelson Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelson Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Please, sir. Juice का आनंद लीजिए, sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni 30 salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. BJP ni phan gwnang adong bai tei khoroksa BJP ni adong chopropjakha mung Johorsil nok Kalyanpur amchaio. BJP ni phan gwnang adong bai tei khoroksa BJP ni phan gwnang adong choprojakha mung Johorsil nok Kalyanpur. Patimani rwksawi sawi mankha thangnai chini salmario baithangni nogono choprojakha Johorsil. Bo 2018 bisini simino BJP bai kwrwngjak. Ulo OBC ni kaisa kuchuk achukthai manwi barjatwi samung tangkha. Kalyanpur BJP bodolni bothoma tei MLA Sudip Rai Barmanni borok wngmani bagwino choprojakha hwnwi sawi mankha. Belai sago chut kwlaima bai puila bono Kalyanpur saknai nogo twlangkha, yagulo GB saknai nogo refer khlai rwjakha. Bo tabuk GB saknai nogono saknaijak. Hapang bodolni bokhorokni bising obo hai khe nanglai tongkha hwnkhe bodolni samung tangnairokni bisingo bo teibo ur patalai mano hwnwi salai tonglaikha uansukkwrwng lukurok. আমরা কিছু তো জানি না। আমার ভাই টিভি দেখতাছে, হঠাৎ করে এরা 20-25 জন পোলাপান, তিনজনের মতন আইছে, আইসে এরা বাইরে টান দেয়া করতে বাইরে হই, এরা মানে পিটা দিতেছে। কোনো কথাবার্তি নাই, কয় তোরা বলে বিজেপি করস না, তোরা নতুন বিজেপি, তোরা পার্টির অধীনস্থ যাস না, ওইটা কই লেগে আছে, তোরা তো সুদীপ বর্মনের লোক, এই কথা। কথা। ফাটিক দেবনাথের লোক, এই কথা কই বাইরে মানে মাথা বাড়ি দিয়া ফাটাই লিছে এরা। আর আমার ভাই মানে জাগাত স্পট মানে পড়ে আছে। এছাড়া তো আর আমার ভাই কোনো কুস্তা কইতে পারে না। আর আমরা তো মানে ঘটনা হচ্ছে পার্টি তো আমরা বিজেপি করি না, বিজেপি ছাড়া অন্য তো করি, পার্টি তো বিজেপি। এরপরে আমার ভাই খালি কইছে, "তোরা তো কোন দিনের বিজেপি? আমি তো তোরার 3 তারিখের অনেক আগের থেকে আমি বিজেপি করি। আমি তো ওবিসি মোর্চার প্রেসিডেন্ট আসলাম, মানে পার্টির মিছিল মিটিংও যাই নাই, জাস্ট একখানে।" এটার থেকেই হেরা মানে শত্রুতা। পার্টির লোক, সব মানে মণ্ডলের লোক, মানে কারে কম, সবাই মানে চেহারা চিনি, কেউ নাম তো কমু কম নেই, নাম তো জানি না, এক দুইজনের নাম জানি, ভালা করে মানে কইতারতাম না, ক্লিয়ার ভাবে নামটা জানি না। আপনার ভাই মানে কতদিন হয়েছে বিজেপিতে করতো? বিজেপি করছে 2014 থেকে। কি পদে আছিল উনি? পদ মানে আগে আসলো ডিস্ট্রিক্ট প্রেসিডেন্ট যুব মোর্চার, এরপরে ওবিসি মোর্চার প্রেসিডেন্ট। কল্যাণপুরে যে ওবিসি মোর্চা আছে না, এটার সব মানে ইয়ে আছে, পদ আছে। কি নাম আসলো আপনার ভাইয়ের? ভাইয়ের নাম হলো জহর শীল। তো আপনাদের বাড়ি কোন জায়গায়? বাড়ি কল্যাণপুর কুঞ্জবন। আপনার ভাইয়ের বয়স কত? ভাইয়ের বয়স তো 35-এর ভিতরে হইব। কোন সময় হয়েছিল ঘটনাটা? ঘটনাটা হচ্ছে আজকে 3-4 দিন চলে। বারটা তো আমার ঠিক খেয়াল নাই। মানে ইয়ে তারিখ হইব, 8 তারিখ, ইংরেজি 8 তারিখ, 8-9 তারিখ। প্রথম কোন হাসপাতালে নিছেন? প্রথম আমরা কল্যাণপুর হাসপাতালে আনি। আচ্ছা, ওইখান থেকে? এখান থেকে রেফার করছে জিবিতে, জিবিতে আনছি। তো আপনারা কি মানে পুলিশের কাছে জানাইছেন নি বিষয়টা? পুলিশের কাছে তো জানাইছি, পুলিশে তো মানে রাখতে রাজি না। এফআইআর রাখতে রাজি না? এফআইআর রাখতে রাজি না, মানে কোনো কেউ লিখতে রাজি না। ওই মৌরি এরা লেখছে না কেউ। এরপরে না পারতে আমার বাবা ওই লেখছে, লিখে দিছে। তারপরে জমা দিয়ে আইছে? হ্যাঁ, জমা দিয়ে আইছে। এখানে ওখানে আমার ভাই তো মাইর খাইছে, ভাই তো আমরা আর কি চিরা দিতার মনে। তো কিটা খাইছে তো খাইছে। কতজন আয়া মারধর করছে? এরা নিচে 20-30 জন পোলাপান। আয়া কি কইছে? ফার্স্ট টাইম কথা কইছে, "তোরা বিজেপি করস না। তোরা কোনানে বিজেপি? তোরা কার্তিক দেবনাথের লোক, সুদীপ বর্মনের লোক।" ওইটা কই আমার ভাইরে পিটা দিতেছে। মানে আমরা বাড়ির মানে কইতে গেলে আমারও দিছে, আমার ভাইরও দিছে। কই আঘাত পাইছে আপনার ভাই? আমার ভাই মাথাতে বাড়ি দিছে। কোনো সিলি টিলি লাগছে? সিলি 11টা লাগছে। এখন বর্তমানে কিরকম আছে? এখন বর্তমানে মানে এক দুই কথা কইতে পারে, মানে ভালো করে সুস্থ হইছে না। আর কবে ঠিক হইব এটা ঠিক হইতে পারে। কি নাম আপনার? আমার নাম বাপন। বাড়ি? বাড়ি। কি হন আপনার মানে? আমার আপন ভাই। Kaham kwrwng mungsa jwngjal kwrwi sago kwrwng kisa tongo, ogo bwsa chwjak batwi batwi sago mungsa beram kwrwi phiya doctor ni bithi chawi langma arikha Sunoti Reang tei bohogo tongma bwsa khoroksa. Kaham kwrwng tongmani se mungsa jwngjal kwrwi. Sago kulum kisa se tongo, ogo bwsa chukjak batwi batwi, tini da bano, khwna da bano, naisinglaijak nukhungni bororok. Sago mungsa berambo kwrwi, phiya doctor ni bithi chawi se langma arikha Sunoti Reang tei bohogo chujak bwsa. Obo haino kok silchamung nukhungni borokrokni. Patikha North Hangkor Kanchanpur Lajuri RD block bai khopjak Nobojoy Para kamio. Bukhuk late Sunoti Reang ok chujak batwi batwi. Bwsai Kalinjoy Reang corona positive manjakma bai home quarantine o tongjak. Obo hai jorao doctor nogo pha phai nai thango. Doctor rok phaiwi bithi rwphaio. A bithi chama ulono ogo bwsa twijak Sunoti Reang yang masingno yakarwi thangkha. O phai patiwi julaijak baikha nukhung tai amchaini lukurok. Bukhuk Sunoti Reang ni swkango abutwi chai tongnai chwrai khoroksa tongo. Ok chujak batwi batwi tongmani se sago kulum kisa tongmani bai kulum bithi charwjagwi bai maya wngwi ogo bwsa twino bukhuk Sunoti Reang thwikha hwnwi sakha nukhungni bororok. Tabuk abutwi chai tongnai chwrai buma kwrwi bai buma thwijak bai abutwi machaya bwswi bai bamjak. Nukhungni borokni kaisano kok sago kulum kisa tongma bai se doctor ni bithi machawi thwilangkha. Khwnai naidi tamo sakha nukhungni bororok. To achoi. Bo aphik le ta ole abuk ma chaya de? Ma chaya. Oh, angkhe abo ma le corona vaccine lamo bai de thoi, mthi charmo bai de thoi, angkhe corona manya thoi de? Aro doctor thi matang tadi sukha sukya phukba nai tma nai thangmano. Abo jang abo aphi phukba nai tma nai ma le saphiya corona mai mi hinse abo corona ni mchi hui ha. Akhe abo klum ni tablet cha nai hui ha. Khe abo cha no, abo cha no buhuk rak phre sa ba maya khe thwkhok thang se. Oh. Ta suk tongmo. Oh, bung khe huk nang si ne? Huk nang, ting de ban khlai de ban tongmo. Oh. Ta o bo nuk sio se ko hin ma thwi tongkho. Angkhe bo khe bo mthi chari amo bai thwi msi khe ne? Bo doctor mthi char moi thwi thangmi. Angkhe bo aphi khe to abuk chamai ya de? Abuk chanai de bo? Bo khe abuk chanai. Ta bo abuk ma chaya ne? Ma chaya ko ma bo kwrwi kha, ka ma pho sak klung. Oh. Sak klung. Ma pho sak klung. Khe abo mchi ma cha khe, abo aphi thwi thang khe bwsa thang khe ba maya thwi tha. Oh. Miya sari thwi tha na ko. Asuk sini kau khe achoi. Ni abo. Abo. Toro do. Bekhiye. Tini oro Nabajipara o bwrwi keha huk nang thwiyo himole bekhe, bekhe bekhe wngya thwi phi tham bole. Abo bwrwi khe aini bwrwi se. Hwnkhe chwng 9 tarikh o khe bo masoni 9 tarikh o khe thang ha. Hospital o aini bwrwi khe bo ma thang tini. Sa gothok ya tong. Oh. Lum sa sori bini lum to tong tong khe ya, ya, jora rok sa su sama tong. Keha sung, je si ani abo sung ko doctor bung, bung nang sa ma lai ye pharmacy, private pharmacy ni. Hwnkhe Hwnkhe tok bung le ma mthi kokma bai thwi de, corona emni corona mai ye thwi phim de. Corona manjakya, tika bo najakya. Bwsai home quarantine tongjak. Batwi batwi ok chujak Sunoti Reang doctor ni bithi chawi se thwina lamao sogwi sio. Haini bai joli laijak amchai tei nukhungni bororok patimani thaio ubrumma nugwi thangwi sogwi kha amchaini police. Khowai amchaio Mukhyamantri Special Package bakmungni panda songchajakha. Khowai amchaio Mukhyamantri Special Relief Package bakmungni panda songchajakha tangsalo. Gonki 14 number ward ni ration shop ganao songchajak o panda. Oro manjakha thwngrwng bedekni adong Amit Rokhi, bono karwi manjakha bwkha haste tangpha Amit Kumar Das, Khowai Hangkor Porishod ni member Subroto Mojumdar, Khowai ni kwcham MLA Biswajit Dotto no khobwi kubun rok. Tini ni pandao kok narwkna thangtani thwngrwng bedekni adong Amit Rokhi sakha, hayungo kwbangma borokno corona virus manjakha, phiya hasteo khai tabukbo hojak tonglaimani nukjakya. Corona virus hayungni joto bororokno manjakha, abo bai kaljakliya hasteo puila beremo corona virus manjakmani. Corona virus no soriya khlaina hamrinani bagwi talchukuni bisingono corona vaccine swnamkha Bharat haphang. Bharat ha hamkrai ha kotor simi sinijakya, new model tei hamkrai ha kotor hinwibo sinijago. Bisi chi swkang Bharat hao omohai tongkhor nukjakha hwnkhe Bharat ha rang ri sakham naimungo bai thangkhamu. Bisi 73 bisio sakham naimung kaham wngya hwnphano lai thangnai bisi 7 romwi Bharat hani montri bokhorok Narendra Modi ni twi twrwngmung bai twrwk twrwk Bharat hano hamkrai khaina phaching twlangwi tongo. Tripura hasteo chikon sao aswk bisi rwng swrwng sakham naimung phaising mungsa kwrwino hwnwi mano. Abo tabukbo hamkrai hwnwi sini sogwi manyakho. Aboni yagulo phano tabukni haphang jetwi khe corona virus ni yakni yok rinani bagwi samung khlai tongo. Aboni borom manthai kwlaio. Tinini pandao paithago Gangtok 14 number ward ni ration shop ganao amchaini lukurokno chamung bakthani o kok sakha BJP ni thwngrwng bedekni adong Amit Rakshit. এই ত্রিপুরার মতো ছোট রাজ্য, এই ত্রিপুরার মতো ছোট রাজ্য, একটা ল্যান্ডলক একটা স্টেট, যেখানে এত বছর শিক্ষা পরিকাঠামো, স্বাস্থ্য পরিকাঠামো বলতে গেলে কিছুই ছিল না। এখনো যে পুরোপুরি তৈরি হয়েছে তাও না, কিন্তু তারপরেও এই পুরোপুরি না তৈরি হওয়া স্বাস্থ্য অবকাঠামোকে পুঁজি করে যেইভাবে কোভিড সিচুয়েশনকে এই রাজ্যের সরকার নিয়ন্ত্রণে রেখেছে, তা সাধুবাদ পাওয়ার যোগ্য। অনেক অতিমারি হয়েছে, কিন্তু আমরা প্রত্যক্ষ কখনো দেখিনি, খালি শুনেছি। তো একটা ভাইরাস এমনভাবে সারা বিশ্বকে এই, কি বলবো, এই মানে সিভিলাইজেশনকে অ্যাটাক করেছে বলতে হবে, এবং সেটা এতই নতুন যে এর থেকে নিস্তার পাওয়ার তাৎক্ষণিক কোনো উপায় আমাদের কাছে ছিল না। তা সত্ত্বেও ভারতবর্ষকে সবাই developing nation, developing nation বলে আখ্যায়িত করে। আমি বলবো, ভারতবর্ষ আর সেই ডেভেলপিং নেশনে নেই, সেই লিগের থেকে বেরিয়ে এসে 9 মাসের মধ্যে যে দেশ একটা মারণ ব্যাধি, যার সম্বন্ধে বিশ্বের ধারণা ছিল না, তার ভ্যাকসিন বের করতে পারে, সেই দেশ আর ডেভেলপিং না। আর পাশাপাশি ভারতবর্ষে আজকের থেকে 10 বছর আগে যদি এমন স্থিতি হতো, আমরা জানি বিগত দিনে এই দেশ কিভাবে চলতো, হয়তো অর্থনৈতিক পরিকাঠামো ভেঙে পড়তো, স্বাস্থ্য পরিকাঠামো পুরোপুরি ভেঙে পড়তো। কিন্তু 73 বছর ধরে এই পরিকাঠামোগুলো না গড়ে উঠলেও গেল, আমরা দেখেছি 7-8 বছরে একটা অক্লান্ত পরিশ্রম মাধ্যমে, বিশেষ করে মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির, একটা আস্তে আস্তে আমরা একটা স্ক্র্যাচ লেভেল থেকে, একদম তৃণমূল স্তরের থেকে আবার সবকিছু আবার তৈরি করছি। আমরা সারা বিশ্বে যতটুকু সমস্যার সম্মুখীন হয়েছে, ভারত কিন্তু ততটা হয়নি। এই কথা আমি হলফ করে বলতে পারি এই কারণে, আমেরিকার মতো দেশ আজকে বলতে পারে যে ওদের পুরো পপুলেশনের ভ্যাকসিনেশন হয়ে গেছে, কিন্তু আমেরিকার পপুলেশনের ডাবল আমাদের ভারতবর্ষে ভ্যাকসিনেশন হয়ে গেছে। তাও ভারত Thangnai sal kisa swkang buma bwsa bithi chawi thwikha, nukhungo khoroknwi thwijagwi kha khamlaijak tei nukhung chukya. Abohai koktwma manwi thangnai salo EM Suhel Debbarma thangwi sogwikha. Thangnai sal kisa swkang buma bwsa khoroknwino bithi chawi thwikha. Nukhungo khoroknwi thwijagwi kha khamlaijak nukhungni borok tei se nukhung chukya bigra. Obohai koktwma manwi thangnai salo EM Suhel Debbarma thangwi naikha, chubaikha. Tini diporni jorao o nukhungo haino hai thangwi chubaikha mairung ser sara tei rang khok 400 twlangwi Khowai Ampura amchaini dopha hamkraini samung tanai Bonobir Debbarma tei Omorpurni contractor samung khlai tongnai lukurok. Maikhlaini bagwi mansak mairung tei rang chubalaikha. Luku hamkraini samungo agibo khlaikha, chukya nukhungrokno chubachu lai thanibo phainai salobo chubanai hwnwi sakha. Thangkha aro aboni bisi pore ta ang aswk sanani kwrwi hai phano tini ekta nukhungni borok hothat khe buma bai bwsai ekdino thwio. Abo to belai dukho nangmani kok. Tini abo tai sawi sabaiya, bahai khe nwng abono dukho prokash khainani bwkha bai bukhuk bai tei kwrwi. Tamo khe tini chwng obono chini eko bwthaijwng saka, chini jora o sorkarni samung khlai chanai chwng bodol rok, nongni nukhung rogo belai no chaya chukya no khwnawi ba nugwi chwng bo abono je mantwi thumlaiwi tini nongni kunu ekta samungo phano chukthon hwnwi kisa rang chubanan hwnwi chwng jotono salaiwi tini oro kisa nokno chwng yapharlangnai. Aboni bisingo ang teisa bortoman tabuk rajyo sorkar tei ADC government no ang koinai. Borok hai borokni nogo tini jebabe gotona wngwi thangkha, obono twiwi rajyo sorkar tei ADC sorkar bo bongni bagwi bahai borokno bahai khe sahajyo khlai man, abono borok kisa naikolnani wngthun. Abo chini tabuk samung khai chanai ba chwng tini oro phainai jotoni torof twino ADC bai rajyo sorkar no chwng kobokmani abono tongnai. Bongni nukhungo je jaga poriwi pass khlaijak cherai bekar, tini bo kunu khlai chanani moto sombob ya, chakri buliya. O jagao bini tabuk bortoman kwthang tongnai poribarrokno phano bongni poriborte kaisa jesa phano chakri naharwi bongni nukhung choli thanani bebosta khainani wngthun. Chwng obono naio, tini jara chwng hai je kunu business khai tongnai ba tini sorkari kormochari rok nogo kun rokom choli tongnai borok rok tini chini obo hai chini rajyo o chini kungthai kiting rok kwbangma tongo, obo hai kwbangma bithi chai thwio, phasi chai thwio, ba baksa khe ba rang puisa kwrwini bagwi sori naijak maya, nugwi rang doctor naijak maya, chikitsa khaijak maya wngwi thwio. Aborokno jahate chini o kungthai kiting ni dopharok je rang puisa gwnang rok khoksa khoknwi khokba 10 taka khai phano chubaui borokno jekunu poribarno chwng tisaui jotono soman khlai chini kungthai kiting ni borokno naithok khai tihet langnai. Jehetu chini Maharaja tabuk sara chini kungthai kitingno kobok tongo, haidi chwng thansa wngdi, chini borok tei obo hai khe thangliya, je chaya wng tongnai, je lumui tongnai, je chukya wng tongnai, bono bahai khe chwng joto je kisa misa gwnang rok khoksa khoknwi khokba khe phano chubai joma khai chubaui borokno bahai khe joto borok bai soman khe twlangman. Abono bo jehetu sajak, abono chwngbo jotdur pare chwng chesta khainani digi thangwi tongo. Tini nongni oroni borok wngthong, jekunu o rajyoni jekunu jagani borok wngthon, chwng obo hai tak media twi chwng kwbangma nugwi tongo. Aborokno bo chwng tak chesta khailai tongo, bahai khe bongni contact number ba bongni ya bini wngkha account number rok bo mankha hwnkhe chwng abono chesta khlai tongo, chwng maya phano. Chwng 10 jona khai thumkha hwnkhe jono 100 taka khe 1000 taka phaio. Obo hai khe phano chwng thumui tak jotto jagano chwng chubanani bagwi chesta khlai tongo. Hwnkhe aswkno jotono hambai. Takhuk okra Indra Kumar ni nogo phaijak. Thanai 8 tarik, bini bihik bai bwsala rang puisa biyal wngwi kok banglaiwi mani pore borok kwnwi no buma bwsa bithi chai thwikha hinwi chwng palani khuktwi khnakha. Tini chwng phaimani uddesho wngkha bubagrani thansani mari no awai mung. Tei o awai mungno bwskang twlang thangna agungna bagwi chwng tini dophani kwrwi bigrani wngwi borokno chwng kisa tini boni somajni khaitai bujonni bagwi kisa chubamung riphainai phaikha. O chubamungo chwng mairung 100 kg tei rang 8000 chwng chubai kwlangnai. Aboni tamoni hinba chwng khnakha belai biyalni bisingtwino jwngjal twino tini o rang puisa kwrwi wngwino thwina bagwi chwng dophano hamjakna bagwi tini oro o 24 assembly constituency no bisingni kwlaijak joto dophano hamjaknai ang niji dophani wngwi samung tangna muchungwi kisa him tongo, borokno bo chubai tongo. Ani mung Bonomir Debbarma, tei ano takhuk ang haino chubani phainai rok takhuk Subhas Debbarma, takhuk Moloi Debbarma, takhuk Benu Kumar Debbarma, tei o amchaini no contractor association twidul tongnai Minalni udduge tini o jaga chwng phailaijak. Tei boni paithak yagulo bo ang koina muchungnai, koina muchungo joto bukung bara dophani jara rang gwnang rok mohai kwrwi biyalo kwlaijak rokno chubana bagwi aguk phaina wngthung. Tei bubagrani emangno mukthang khlaina bagwi aguk phaibai tongthung. Tei boni yagulo ang muitu mano, bubagrani ganani borok kuk adong Sir Ranjit Debbarmano muitu mano. Bo bibinno Tripurani bibhinno jaga, bibhinno jaga thansani manwino pirwi tongo. Tei thansani bisingtwi bubagrani emang muktang khaina bagwi jaga jaga thangwi naio, je jaga chini borok biyal bipodo klai tongo, bono nogo thang thangwi bono kisa chini bukung barani bisingtwi chubachu rwi tongo. Tei haino hai ang koina muchungo jara chakri retirement thang tongnairok, jara omo hai khe dophani bagwi chini bukung barani somajni bagwi khaina muchung khe borok agok phai tong. Belai khe borok agok phaikha khe ang belai bongno hambai janogo. Chwng omo hai chini bukung barani bagwi kisasa samung tangnani bagwi agok phaikha khe ang borokno belai khe hambai rinai. Tei dophani wngwi borokno belai hambai mannai. Ani kok samani ang aswkno tini ang ani dara takhuk okra Narendra Debbarma no kisa kok thaisa sana bagwi ang koio. Jora hamya o dophani kha kaham kha kuar lukurokno samung manwi kha srangjak baikha kwthwi nukhungni borokrokbo. Bharat ha gwnangwino corona akarmani bagwi hasteo akarmani borok ta manjakthung, aboni bagwino haste haphangni bwkhaktwi corona curfew rijakmani. Bharat ha gwnangwino corona akarmani bagwi hasteo akar ta manthung, aboni bagwi haste haphangni bwkhaktwi corona curfew rijakmani bagwi Tiprasa kami kamio tongnairok belai kheno omo hai jorao biyal nangwi tongbaikha samung kwrwi ajimung kwrwini bagwi. Tiprasa tabukni jorao jwngjal kwlai tongmani bagwi borokno thangwi chubaikha Youth Tipra Federation Motha. Corona curfew ni bagwi bororok hati haba rogo thangwi mwkhwtwng thaikwrwng pharwi maya samung humung kwrwi wngwi tongbaikha. Aboni bagwi kamio tongnai rok jwngjal kwlai tongmani bagwi omo hai borokni samo thangwi bachakha Youth Tipra Federation Tangsalo Mungia kami Halodia ADC village kamio chukya nukhungni borokno thangwi chubaikha. Borokno tini chubaikha mairum sernwi chibano khobwi mwkhwtwng rok. Tini jotoi khungchi haiya khe ba khungchitham nukhungni borokno chubakha. Borokno samung chubamano twi Youth Tipra Federation adongo koktwma thumnani sai khwnarikha. Tini 14 tarik 6 mas 2021, Salmari o chwng tini Rongontila Kalsaba ponchayat o chwng phaijak. Tini takhuk CRP Debbarma, block hwnkhe chini Mungia kami o khopjak. Belai kheno nok kichik gorib borok chini Tiprasa. Aboni bagwi tini Tipra Mothani ongwi chwng mairung kisa, thokrok kisa, tai alurok kisa chwng chuba phaikha. Chubamani bisingtwi chwng taibo nokrokbo kichik nukjak phaikha. Aboni bagwi chwng bwskangrogo nokrok tangnani bagwi chwngbo borokni bagwi bebostha mananai, tangrinai. Aboni bagwi chwng jubok youth rok chwng tini phaiwi chwng nuk phaikha, iko omo hai chini Tiprasa rok kwbangma chini Rongontili area o taibo tongkho chwng thangnani, aborok jaga rogo bo omo hai rok jara nok tongnai rokno kwrwi rokno chwng chubana bagwi chwng tini chaitogo aswkno. Ani bumung khai iko Sobimala Debbarma ta. Family o koijon? Tabuk khai tongo chwng char jona tongo, panch jona tongo ta kwlwi bwsa bai. Tabuk tamorok samung khai chai tong? Ang bo haino din mujuri ma khai ma chajago ta, bwsai bwsa bo kwrwi ta hwnkhe tamo khaina ba, buini hajira molok khaima khe ba masa kha, khaima le khe masa le no ma tongjak kha. Nwng tini tam tam rok le ri phaijak kha? Tini ko mairung mankha, thok mankha, piyaj, alu mankha, sapan rok mankha, dal rok mankha ta. Ang koyek din to bathagwi chadrop manjago no. Nok rok le mara mankha ne? Nok rok maya, ang CPM sorkar tongphuru simi nok manai manai hinjakmani nok maya, BJP sorkar paikha maya. Bidopa wngkha iko, ani bwsai thwibaikha, ani bwsano bo pori ri manliya, ani bwsala 11 no porimani rang poisa kwrwi wngwi pori ri manliya. Hwnkhe iko nono bata rinai rinai hinwi sao, ang bata bo manya, 2 mas, 3 mas, 4 mas rok manbaikha, ang kota maya haino tongjago ta. Hwnkhe rang poisa bo kwrwi, ani bwsano bo ang pori ri manliya. Nini ration card rok hai? Ration card tongo BPL. BPL. Koi kg man? Ang ko 25 kg mano, abo bo ani bwsaini tanwi rikhe maya wngnai, tanna thangmani Aadhaar up to date kwrwi hinwi tanma bo ya, ang phirokma phaikha. Hambai. Hambai belai belai kheno. Chini tini Tipra Motha torof theke chini central ni YTF ni chini sir secretary song tini motamuti no chwng tini Tipra Motha ni torof theke chwng chubalaikha. O 12 kiba 13 poribar chubalaikha. O chubalaimani bisingtwi chwng tini obono last time chini last date paikha. O jaga no chini chubamani ses chwng chubalaimung chini o jaga no pairi phaikha. Elkaro joto somosta somadhan no to chwng motamuti no khlailai phaikha. Hai phano teibo khlai rijaknai tongkho chini bwskango nok kwrwi, huk kwrwi tei ononno o jagao yakung yak maya rok tei nini sak sori hamya rok bo kwlaijak tongkho. Aboni bagwi chwng bwskango teibo borokni bagwi nainani bagwi chwng asa bisas khlai tongo. Borokni bagwi chwng chubanani hwnwi chini Tipra Motha chini Maharajni ragimung bai chwng teibo naikolna manani hwnwi kha khlaio, o chwng sawino hambai. CRP Debbarma. Nono tini sabo chuba phaikha? Mothani. Mothani. Tam tam ri phaikha? Mani no thono ano he a. Bahai ma tongkha nwng tini? Ham, ham, ham. Kaham ma tongkha. Nini cherai khorok bwswk? Pajona. Pajona? Chwla khorok bwswk, bwrwi khorok bwswk? Bwrwi khoroknwi, chwla kaisa. Sorkaro kunu nok hai khe ba latrine rok ri rikha, ma mankha na? Maya. Maya kho. Oh. Tam samung rok khai tongsa nwng tabuk? Oh. Acha. O parani bumung tamo? Rongitila. Rongitila. Bo block bai khopjakmo? Tam tamo mankha nwng tini? Ang kuda maya kho. Oro manwi se nwng tam tamo ri phaijakha? Oh, oh. Mo alu rok, wngkorok tei hiya bo, bokol nuk thaya ba. Mairung rok thaya. Mairung rok. Acha, nwng nok rok le mada mankha? Maya kho mla. Maya kho. Latrine nok rok le? Latrine maya, kuta maya. Lega phoya se ma khaliya, 5 bosor kakha. Ma khaiya. Nini nogo khorok bwswk chanai? Pajona. Pajona. Tabuk bomo hai khe choli tongsa? Tei tang hai ni ajo chalai jago khe tong ya bai ta se. O khe kam khaiya se kalai tong hangka. Oh. Ka cha khoma se ba. Ya bo kama jugi sama jugi dukun am hai tong jago yong ang tabuk. O bo ta masa tongo bo bo rana. No tangma je ko ta giji khaijak. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nokrogo tongtwi twino eba jephuru swrapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002. 014/8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Je rokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikuma o kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo. Borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tongwi ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai manna twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. ये आपका juice. Haini bai hasteni je sikla sikli rok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelson Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelson Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni 3 salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Hekjana manwi chalaima, phallaima, romlaima, jak nanglaijak Tripura hasteni kwrwng kwrwng amchaio police satbum borokno phekjana manwi romwi tongo. Abo hai kheno kamini buma bodolrokbo khorao ongkhorwi no phekjana manwi chama kasunani bagwi samung khlai tongo. Teliamura PS bai khopjak Manik Debbarma ADC village Mongoljoy kamio thangnai salo khorok bwrwi Tiprasa sikla phekjaknai manwi phalwi manjakha amchaini buma bodol songbai. Yagulo Teliamura PS o koktwma horwi khoroksano police ni yago yaphar rohor laikha. Police bai romjaknani mung wngkha Sanjit Debbarma tei kwtham romjakya kho. Borokni mung wngkha Jugesh Debbarma, Sanu Debbarma tei Rajkumar Debbarma. Patimano tei buma bodolni bwrwirok miya thangnai salo khorok bwrwi phekjaknai manwi phalnairokni bising tei kwtham romjakyarokno naiyanai thangmani, phiya achomsa phekjaknai manwi phalnai Jugesh Debbarmani bwta Seni Kumar Debbarma kebengwi bachao hwnwi sakha buphayungno banchinani bagwi. Obo haino kok siljakha buma bodolrok. tongo. Chwng aswk meeting salai tongo. Buya phano drugs kha. Borok sao, Jugesh ni dara sao, ang age 18 bosor bolong borok khlai phaijak, ang aswk kebono kiriya, ang jotono sinijak hinwi sao. Hwnkhe bo tamni bagwi aswk kok kotor sakha, chini nari kwbangma tongo. Tamni akromon khlai tei tongkha, bo bolong borok mojok hati mojok khai simi tamni amtwi khe satai. Police no janai sini? Police no chwng aboni tini to haikhe chwng police no oro tuk phaikha. Chini borok rok oro phaimani, oroni borok rok tabuk Jugesh ni poribar ni borok rok buna Arrest korsini police e? Police da. Tarare arrest korsini? Manjakya kho. Manjakya kho. Aboni bagwino chwng police no dabi koi, jediki phano 24 ghonta ni bisingo arrest khainani bagwi Jugesh Sano Rajkumar. Ani kok suno. Tei koyek jon sunai di. জোরে কও, জোরে। এদিকে, এদিকে দেন। Ki kom tongo? Muchung muchung chaya. Ki kom tongo? Nini bun. Bini bwthai khe phuti dabo. Bini ma khangrai. Ang sakar nai bilai nongno. Chini elkani borok bai sama kwmana. Norok nang sanai. Bai khe nong ugrapati khai phaiba nong oro saka no. Nong nang sakar nai. Tuma sakar nai. Nong oro bwrwi no hai se de ugrapati khai phai Ang saka bai khe hinde. Ang 20 bosor kwmai tong phuru. Ani buma buphano. Nini bumung tamo? Dinesh Debbarma. Ani buma buphano police officer rok swng paikha khai. Nwng ani bwsano je phuru je jaga pha mandi. Bwthar bai khibi tamung ang saimaya ani buma bupha khe saya de. Ha? Aboni bagwi.